están, lectores y lectoras? Bienvenidos a una nueva lectura más aquí en Kevin Tele. Esta vez estamos ahora sí mostrando mi cara. Como ven, pues en las video reacciones tenía el cabello corto, pero ya está creciendo poquito a la versión Dr. Zack. Y pues esta es una parte del canal que va a hacer, que tarde o temprano iba a hacer, que sería mostrar nuevamente mi cara. La primera vez fue en una video reacción y ahora lo vamos a, bueno, bien lo van a ver, pero con varios libros físicos. Como ven, aquí tengo 5 libros que son de los más cortitos, son de los que, pues los primeros 5 libros cortitos que he leído, así que vamos a leer lo que es el primero, llamado 9 noches con Violeta del Río. Sin más que decir, acompáñenme a escuchar esta hermosa historia. Dice, en el principio fue la fascinación. La zona de la rampa, con sus cisnes, clubes y restaurantes, se había convertido en el corazón donde palpitaba la vida nocturna de la ciudad. Y yo, joven y provinciano, católico y revolucionario, mal vestido y recién llegado a La Habana para matricularme en la universidad, comencé a gastar mis solitarias noches de sábado en deslumbrados recorridos ascendentes y descendentes por aquel esplendoroso tramo de calle, espinado entre el mar eterno y la recién abierta heladería Copelia. Subía y bajaba la rampa en un éxtasis permanente, empeñado en llenar mis pulmones y mis ojos con aquel mundo magnético de neones coloridos y autos americanos todavía potentes de las primeras minifaldas y los primeros hippies tropicales y subdesarrollados que brotaban en la isla, y de los últimos vestigios del glamour brillante de los 50, ya en franca retirada ante el avance de la indetenible propaganda socialista con sus exaltadas consignas cargadas de rojos y persistentes llamados al combate y a la victoria. Se pone interesante. Quiero recordar que fue precisamente durante uno de mis primeros paseos de la rampa, alucinando por tantos encantos y promesas de una vida que no conocía, cuando vi junto a la escalera que bajaba hacia las penumbras del club La Gruta, el cartel protegido por un cristal desde el que da forma aviesa me miró Violeta del Río, la dama triste del bolero, una inavisa atracción que nacía en mi estómago y se expandía indetenible para palpitar en cada rincón de mi cuerpo. Y aquí vemos lo que es nuestro protagonista, un señor en la parte de la calle. Me obligó a detenerme y contemplar aquel rostro de un suave matiz moreno de una mujer de unos 30 años, en el que se confundían los rasgos de 1000 mezclas raciales para propiciar el milagro de unos ojos levemente rasgados y cargados de despecho asiático, una boca de labios carnosos y enrojecidos de los que pendía displicente un cigarro humeante, y un pelo tal vez demasiado amarillo que caía en ondas furiosas hacia los hombros tersos y promisorios. El cartel advertía que Violeta del Río cantaba a la gruta todas las noches, de martes a domingo, siempre a las 11, pero mientras contemplaba el rostro singular y lascivo, ni siquiera se me ocurrió considerar la posibilidad de entrar en aquel sitio, quizás pecaminoso, demasiado sofisticado y alejado de todas las expectativas del joven Candido, revolucionario, católico y pobre. Ya lo he dicho. ¿Qué entonces era? Quiero pensar también que mucho antes de que viera la foto, o de que la foto me viera a mí, el destino parecía haber preparado aquel encuentro, pues únicamente así es posible que desde aquella noche de 1967 el rostro de Violeta del Río se convirtiera en una de mis obsesiones de toda la vida. Y ahora mismo, mientras la evoco, escuchando un viejo bolero cantando por Bola de Nieve, y siento al oírlo un escozor doloroso en la piel. Vuelvo a mirar aquella fotografía, en la que a pesar de los desastres y de los años no logro encontrar vestigios de la tristeza desoladora que advertía su epíteto artístico, aunque otra vez me convenzo de una fuerza trágica y superior voló siempre sobre nosotros, que ya debía de estar escrito que todo iba a ocurrir del modo devastador en que ocurrió. Desde entonces, mis paseos por la rampa, los sábados o cualquier día de la semana, a solas o en comparsa con mis nuevos compañeros de clase, siempre
tuvieron unos minutos para que, frente a la imagen de la dama triste del bolero, tratara de saciarme de los misterios que proponía aquel rostro cautivo en la foto y comenzar a soñar con el momento de ver al fin de cuerpo completo y presente a aquella magnética mujer, mientras mi habitación de la residencia universitaria donde estaba becado de pronto había comenzado a escuchar los programas de radio dedicados al bolero, sin que aquella música demasiado melosa y llena de lamentos consiguiera convencerme de sus virtudes ni comunicarme su profunda melancolía, pues todavía desconocía que el verdadero disfrute de un boleto germina sobre las experiencias amargas de la vida. Todo quedó preparado para que el 13 de diciembre de 1967, cuando cumplí los 18 años, en lugar de un perfume o una camisa que tanto necesitaba, pidiera a mis padres y tíos que me regalaran dinero. Mi plan había sido demasiado meditado para ser tan sencillo. Aquella noche iría a la gruta para ver al fin a Violeta del Río. Como era de esperar, debí enseñar mi carnet de universitario para demostrar que tenía 18 años y me permitieran franquear las puertas del club. Penetré entonces en aquella oscuridad fresca y amable como la gruta que decía ser impregnada de los olores del ron, el deseo y el humo del cigarro negro, y cargada, como lo sabría poco después, con los remanentes agóticos de un pasado, un ancien régimen, que la revolución, como toda revolución que se respetara, se empeñaba en desterrar de la isla, excomulgándolo y repudiándolo cada día con más fuerza. En la penumbra pude distinguir que al fondo había un pequeño escenario y busqué el sitio de la barra más cercano. Indeciso e inexperto, cuando el barman se me acercó, opté por pedir un ron Collie, solo porque el nombre me pareció apropiado. Y es cierto, parece apropiado. Y me dispuse a esperar mientras trataba de rasgar la oscuridad y presentir más que ver las parejas que, entre trago y trago, adelantaban sus juegos y de amor en los mullidos pulsmans del salón. De pronto, las pocas luces del club se apagaron y se hizo un prolongo silencioso que flotó sobre la oscuridad más compacta. Una melodía lánguida, desgajada de un piano, ocupó al fin el espacio del local y, todavía a oscuras, escuché por primera vez la voz de Violeta del Río. Me recordarás. Cuando en la tarde muera del sol, tú me llamarás en las horas secretas de tu insensibilidad, te arrepentirás de lo cruel que tú fuiste con mi amor, te lamentarás, pero serás muy tarde para volver. Te perseguirán los recuerdos divinos del ayer, te atormentarán tu conciencia infeliz. No hacía falta verlo para sentir que había algo diferente en aquella voz, pequeña, caliente, gruesa, calibrada, con esmero, que parecía hablar al oído más que cantar. En el instante en que advirtió te arrepentirás, una tenue luz cenital cayó al fin sobre el escenario y forjó la figura de Violeta del Río, apoyada en una banqueta. La mujer siguió cantando su susurro de amor con la cabeza inclinada, como si expresara un profundo pesar. El pelo le ocultaba casi toda la cara y solo en el momento en que su mano llevó atrás la cascada hirviente del cabello puede descubrir que cantaba con los ojos cerrados y el micrófono. Todos saben a qué se parece un micrófono, ¿no? Casi metido entre los labios. De inmediato sentí que una magia extraña se desprendía de aquella combinación de luz, música, olores, sentimientos, voz y mujer. Una magia que nada tenía que ver con mi deslumbramiento de joven provinciano. Eso ya lo saben, ¿no? Que sufría un previsible ataque de fascinación. Lo que allí ocurría era algo real y palpable, pero sucedía en otra dimensión de los sentidos, donde yo encontraba una lógica propia para la canción y la música. Es aquella mujer más pequeña de lo que había imaginado, menos rotunda, de formas de lo que había soñado, que apenas gesticulaba ni se movía, pero con su voz tibia y su presencia abarcadora era capaz de seducir al auditorio de borrachos, marihuaneros, seres de la noche y parejas de enamorados, solitarios empedernidos y jóvenes inocentes que permaneceríamos prisioneros del embrujo tiránico de los boletos
cantados por Violeta del Río, y la podemos observar cantándonos a nosotros, embelleciéndonos los oídos, que es lo que nos hace falta como toda buena persona. 8 boleros más pasaron por la garganta de la mujer y el ensalmo se mantuvo invencible, incluso más allá del momento en que ella musitó gracias, como si no quisiera decirlo, como si ya no tuviera más voz, y nadie se pudo mover, ni hablar, ni beber, atrapados todavía en las redes del magnetismo desplegado por Violeta del Río y por su manera devota y visceral de hacer los boleros, hacer que ella aceptó el cigarro encendido que le alargó el pianista y dijo: buenas noches. Y yo comencé a aplaudir en el instante en que fue cegada la luz cenital y como en el sueño que debíamos haber vivido, Violeta del Río se sumó en la oscuridad. Nunca antes había pensado que la música amelcochada y lacrimógena de un bolero pudiera tener tal poder de seducción. Jamás, hasta ese momento, había sentido aquella necesidad física que me estaba provocando Violeta del Río. Ni siquiera en sueños había imaginado que aquel mundo de rones, penumbras, cigarros, madrugadas sin sueño y lascivias contenidas pudieran comunicarme las sensaciones de pertenencia, que estaba disfrutando, pero sin duda fue algo demasiado maravilloso. Pacientemente esperando por mi espíritu lo que debió de funcionar durante aquella jornada de mi llegada a los 18 años, para que a la noche siguiente en la misma banqueta yo volviera a pedir un ron Collins y escuchara sobre la nube más alta e inexpugnable los boleros que Violeta del Río empezó a cantar para mí. Quien no haya sentido alguna vez que la estética decadente y previsible del bolero es una de las mejores expresiones de la vida, seguramente será incapaz de entender la prodigiosa comunicación que esa música puede conseguir con los sentimientos, aunque sus letras muchas veces maltraten la poesía, y es la verdad. Con frases empeñadas en expresar emociones demasiado evidentes y su melodía ataque sin piedad las escalas más melosas del pentagrama. La virtud permanente de un buen bolero radica en su capacidad de seducir y en su poder de evocación, que siempre están ligadas a una voz y un modo de cantar más que a unos versos y una melodía. Pero quien no haya asistido al espectáculo de oír y ver a Violeta del Río en aquellas noches perdidas de La Habana, tampoco entenderá jamás por qué en cada ocasión que yo lograba reunir el dinero necesario, me olvidaba de estudios y mítines políticos e iba como un fanático hacia la gruta y gastaba allí mis horas y mis dineros, sin más esperanzas que oírla cantar, verla fumar, escucharla y decir: gracias, buenas noches. No gasten sus dineros en cosas que no nos sirven. Y contemplarla después, cada día más arrobado, mientras bebía su trago largo de carta blanca, siempre uno, servido en un vaso alto, cargado en un cubo de hielo y alargado con Ginger Ale. Algo curioso ocurría con aquella mujer que, una vez cumplida su actuación, bajaba al bar con su cigarro en los labios y bebía en silencio aquel único trago de ron. La cumbre parecía ser ancestral, pues nada más ocupar su banqueta, el barman le servía su carta blanca y Violeta lo bebía a sorbos lentos. Esa es una buena técnica. Entre cigarro y cigarro, sin hablar con nadie, apenas observando a través de su pelo cómo el hielo se fundía con el ron, hasta que a las 2 de la madrugada, hora del cierre, apuraba el resto de su bebida y salía a la calle, sin despedirse de nadie, sin que nadie lo acompañara, sin que nadie la esperara, mientras yo la miraba alejarse, incapaz de abordarla, lleno de interrogaciones y desbordado de deseos. Tantas noches la vi cantar, beber su trago e irse sola hacia su misterio que, con un acopio de todas mis voluntades, decidí cortar aquella historia que ya se hacía agobiante y me robaba toda la concentración. Si mi timidez me impedía hacer algo más que mirarla y oírla desde mi rincón, imaginando desenlaces que nunca me atrevería a propiciar, lo mejor era reencauzar mis expectativas y olvidarme de aquel imposible que ni siquiera debía de saber de mi existencia, que me había convertido en un fumador de cigarros y que podía costarme
el primer año de la carrera. Entonces decidí no volver a la gruta, no caminar por la rampa y sus tentaciones, dejar de escuchar boleros y evitar toda cercanía a los caminos que conducían a una fantasía llamado Violeta del Río. Llegó septiembre de 1968 y el inicio de mi segundo curso en la universidad, las vacaciones de verano que había pasado en mi casa, lejos de La Habana y sus disolutas tentaciones. Debieron de ayudarme en mi propósito de sacarme de la mente a Violeta del Río. Y al regresar a la ciudad pensé que estaba curado de la adicción que me habían inoculado aquella mujer y sus canciones. Fue reconfortante para mí saber que recuperaba mi tranquilidad habitual y que otra vez podía reunirme con mis compañeros en la heladería Copelia, donde a golpe de helados y algún ron oculto en canecas montábamos largas tertulias donde insistíamos en hablar de temas elevados, tan lejanos del bolero y su mundo decadente. Demasiado fácil me resultó resistir el impulso de caminar rampa abajo hacia la grota, y creo que Violeta del Río apenas sería hoy un recuerdo apacible. Si una noche mis compañeros de la universidad no hubieran propuesto pasar un rato por la gruta, varios de ellos que habían asistido a las actuaciones de la cantera y hablaban entusiasmados del modo singular en que ella hacía los boleros, insistieron en que fuéramos a verla, y mis defensas más endebles de lo que yo creía apenas necesitaron de aquel pretexto para deshacerse como cera al fuego. Nada más entrar a la gruta y pedir un ron Colinch fue como sentir que regresaba a mi lugar. Faltaban 15 minutos para que comenzara la actuación de Violeta del Río y descubrí que mi pecho palpitaba y mis manos sudaban de pura ansiedad. Increíble me resultaba comprobar hasta qué punto había llegado mi fortaleza al prohibirme volver a aquel sitio por casi 2 meses. Pero ahora, descontrolado, comprendí también que no debía haber regresado y tuve la certeza absoluta de mi error cuando las luces se apagaron y del corazón de las tinieblas brotó la voz gruesa y susurrante de Violeta del Río. Tú, que llenas todo de alegría y juventud, y ves fantasmas en la noche de trasluz, y oyes el canto perfumado del azul, vete de mí. No te detengas a mirar las ramas muertas del rosal que se marchitan sin dar flor. Mira el paisaje del amor, que es la razón para soñar y amar. Yo, que ya he luchado contra toda la maldad, tengo las manos tan deshechas de apretar que ni te puedo sujetar. Vete de mí. Seré en tu vida lo mejor de la neblina del ayer. Cuando me llegues a olvidar, cómo es mejor el verso aquel que no podemos recordar. Vete de mí. Algo inconcebible y maravilloso ocurrió en ese momento. Violeta del Río, que había cantado todo el bolero con su fuerza y despecho de siempre, sin dignarse siquiera a mover el pelo que le cubría la cara, acomodó tras la oreja aquella cortina furibunda, y entonces yo pude ver que sus ojos me miraban y que en sus labios se iniciaban el leve movimiento de una sonrisa. Me miraba a mí, me sonreía a mí, ella, Violeta del Río. Siento que me deshacía, escuché su programa de esa noche, y mientras atacaba el último bolero. La vida es un sueño, ¿cómo olvidarlo? Les dije a mis compañeros que no me sentía bien y quería irme. Sin esperar respuesta salí, crucé la rampa y tras un sólido Chevrolet Bel Air de 1957, esperé a que mis amigos salieran del club y se alejaran rumbo a la beca universitaria. Entonces crucé la calle, empujé la puerta de la gruta y sin portero a esa hora final de la noche, y vi como la dama triste del bolero levantaba su vaso y bebía un sorbo de su carta blanca. Lo vamos a dejar por aquí, nos falta un poquito más, es chiquito pero para 2 videos no pasa nada. Espero que les haya gustado esta lectura de mis colectores. Recordar dar like, suscríbanse al canal, activen la campana de notificaciones, y si quieren más historias como esta, recomiéndenlas, están aceptables. Yo veré la forma de buscarlas en línea, en físico, y nos vemos hasta la próxima lectura. Chao.